דף י"ט, דריי שורות פון אויבן. אונז האמיר געהאט אין די פריערדיגע דף א גאנצע גמרא צו די מתים ווייסן וואס טוט זיך אויף די וועלט, א מחלוקת רבי חייא מיט רבי יונתן, צום סוף איז דא די גמרא אז רבי יונתן האט אויכעט האט אויכעט צוריק געצויגען און ער איז מודה אז די מתים ווייסן וואס טוט זיך, זאגט די הייליגע גמרא, ווען מיר זעהן נאך א גמרא, אמר רבי יצחק, כל המספר אחרי המת, ווער ס'רעדט אויף א טויטע מענטש, ער מאכט חוזק פון א טויטע מענטש איז גארנישט, ס'איז כאילו מספר אחרי האבן, אזוי ווי דו רעדסט אויף א שטיין. וואס טייטש אזוי ווי דו רעדסט אויף א שטיין? מ'האט דאך געהאט געשמועסט אז די מתים ווייסן יא וואס טוט זיך. איז איכא דאמרי איז דא וואס זאגן דלא ידעי אז די מתים ווייסן נישט ווען מ'רעדט קעגן זיי, קום דא קום דא. ואיכא דאמרי איז דא וואס זאגן דידעי ולא איכפת להו, איינמאל ער איז שוין א מת גייט אים שוין נישט אן אז מ'רעדט אויף אים. פרעגט די גמרא איני איז דאך נישט אזוי, והאמר רב פפא, רב פפא האט פארציילט, חד אישתעי מילתא בתריה דמר שמואל, איינער האט גערעדט, ער האט חוזק געמאכט אויף מר שמואל נאכדעם וואס ער איז אוועק, און אינמיטן רעדן ונפל קניא מטללא, ס'איז אראפגעפאלן א האלץ, א ביעם, א באלקאן, פונעם דאך, ובזעא לארנקא דמוחיה, ס'האט אים געשפאלטן די הייטל פון זיין מח, און ער איז גלייך געשטארבן, זעט מען דאך אז ס'איז יא דא עפעס א זאך אז זאל באדערן פאר א מת אז מען רעדט אויף אים, גמרא, ניין, שאני צורבא מרבנן, א תלמיד חכם ווי מר שמואל איז אנדערש, דקודשא בריך הוא תבע ביקריה, דער אייבערשטער נעמט זיך אן, ער מאנט. תבע, ער מאנט פאר זיין כבוד, ס'טייטש דער תלמיד חכם אליינס, אים גייט עס נישט אן, דער מת אליינס, אדער איז עס אזוי ווי כאילו אחרי דלא ידעי אדער דלא איכפת להו, אבער אז מ'רעדט אויף א ערליכע איד, אז מ'רעדט אויף א ערליכע איד באצאלט מען א פרייז. זאגט די הייליגע גמרא אמר רבי יהושע בן לוי כל המספר אחר מיטתן של תלמידי חכמים, ווער ס'רעדט אויף א תלמיד חכם, נאכדעם וואס דער תלמיד חכם איז שוין אוועק, אזוי רופט מען עס אן אויף מיטתן, ווייל א תלמיד חכם, א צדיק, ביי אים איז דאך נישט שייך קיין מיתה, ס'איז שייך ביי אים האט זיך געלייגט שלאפן, יא? שכוח. שייך ביי אים האט זיך געלייגט שלאפן. האלטסט מיט? האלטסט מיט? נופל בגיהנום, ווער ס'רעדט אויף א תלמיד חכם גייט אין גיהנום, שנאמר, היטיבה ה' לטובים, זאגט רש"י, דער אייבערשטער טוט גוטס מיט טובים מיט די תלמידי חכמים, און נאכדעם שטייט והמטעים, און די אלע וואס זוכן מטה זיין לכף חוב, רעדן קעגן תלמידי חכמים אכלכלותם, יוליכם השם, וועט די אייבערשטער זיי טראגן את פועלי און מיט די רשעים וואס מען טראגט זיי אין גיהנום. און די פסוק פירט אויס שלום על ישראל, וואס טייטש אז אפילו בשעה ששלום על ישראל, אפילו דער תלמיד חכם ס'איז שוין שלום מיט אים, ער איז שוין אוועק פון די וועלט, און ער איז שוין נאך בשלום, ער איז שוין געקומען צו זיין רו, יוליכם השם את פועלי און, אז מען רעדט אויף א תלמיד חכם גייט מען אין גיהנום, פארוואס? ווייל אפילו דער תלמיד חכם האט געטון עפעס א שלעכטע זאך, וואס דארפסטו רעדן פון דעם, ער האט דאך שוין תשובה געטון, וואס רעדסטו אויף א תלמיד חכם, ער האט געטון דאס און דאס, ער האט תשובה געטון, אזוי ווי אונז זעמער אין א ברייתא תנא דבי רבי ישמעאל, אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אז דו זעסט א תלמיד חכם וואס האט געטון א עבירה ביינאכט, אל תהרהר אחריו ביום, טראכט נישט שלעכט אויף אים בייטאג, אז ער האט געזינדיגט און ער האלט זיך נאך מיט זיין עבירה, ווייל שמא עשה תשובה, קען זיין ער האט שוין תשובה געטון. פרעגט די גמרא, קען זיין? שמא סלקא דעתך, נישט קען זיין, אלא ביסט גערעכט, ודאי עשה תשובה, אז א תלמיד חכם טוט אן עבירה, וואס רעדסטו אויף אים, וואס טראכסטו אויף אים, ער האט תשובה געטון, והני מילי בדברים שבגופו, דאס איז א פריוואטע זאך וואס האט צוטון מיט אים מיטן אייבערשטן, אבל בממונא, זאכן וואס האט צוטון מיט א צווייטן, ער איז שולדיג געלט פאר איינעם, ער האט גע'גנב'עט געלט פון איינעם, איז עד דמהדר למריה ביז ער באצאלט עס. על כל פנים לאמיר זיך אביסעלע צאמנעמען. כ'ווייס ס'רעדט נישט שלעכט, זאג נאר מ'דארף באצאלן. ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. סאו ווי האלט מיר אונז דא? משה אריה האלטסט מיט? א מחיה אנצוהייבן דעם טאג מיט א דף גמרא. אונז זעמיר אריינגעפארן דא פרק מי שמתו, אז די אלע וואס זענען עוסק מיטן מת זענען פטור פון קרישמע, מיר אריינגעפארן אז מען דארף ליינען קרישמע פון בית החיים, מיט צו מתים ווייסן יא צו מתים ווייסן נישט. בקיצור מ'דארף אכטונג געבן נישט רעדן אויף מתים, אויף ערליכע אידן, ואמר רבי יהושע בן לוי בעשרים וארבעה מקומות, אז דו וועסט לערנען משניות וועסטו זען 24 משניות, 24 פלעצער בית דין מנדין על כבוד הרב, ווי מ'זעט אז מ'לייגט אין חרם א מענטש וואס רעדט אויף א תלמיד חכם, וכולן שנינו במשנתנו, אלע 24 פלעצער ווערט אויסגערעכנט אין משניות. אמר ליה רבי אלעזר היכא, אפשר ווילסטו מיר צואווייזן ווי די 24 פלעצער איז? אמר ליה לכי תשכח, גיי לערן משניות, וועסטו שוין אליינס טרעפן. נפק איז ער געגאנגען האט ער אנגעפאנגען ששה סדרי משנה, למעשה דק, ער האט מדייק געווען ואשכח תלת, ער האט נאר געקענט צוטרעפן דריי פלעצער אין משניות ווי מען געפינט אז מען גיבט אכטונג אויף כבוד הרב, וואסערע דריי פלעצער? גייט די גמרא ברענגען המזלזל בנטילת ידיים, עס איז געווען א מעשה איינער האט נישט געוואלט אננעמען די זאך וואס די הייליגע חכמים האבן מתקן געווען אז ווען מען עסט ברויט דארף מען זיך וואשן, והמספר אחר מטתן של תלמידי חכמים, איינער האט גערעדט קעגן תלמידי חכמים וואס זענען שוין נפטר געווארן, און והמגיס דעתו כלפי מעלה, איינער וואס איז מגיס דעתו פירט זיך אויף מיט א מיט א עזות, ער רעדט צום אייבערשטן נישט אזוי ווי מען דארף, דאס איז אויכעט אזוי ווי מנדין משום כבוד הרב, דאס טייטש, מען גייט טרעפן א משנה אז מען האט געוואלט לייגן איינעם אין חרם ווייל ער האט גערעדט צום אייבערשטן נישט בדרך ארץ, דאס איז דאך אזוי ווי דאס איז דאך אזוי ווי כבוד הרב, מנדין משום כבוד הרב, גייט ער אויסרעכענען די דריי משניות, המספר אחר מטתן של תלמידי חכמים מאי, ער הייבט אן מיט דעם ווייל דאס איז דאך די סוגיא פון אונזער גמרא. דתנן אונז האבן געלערנט א משנה אין עדיות, הוא היה אומר, עקביא בן מהללאל האט געהאלטן, אין משקין, מען געבט נישט צו טרינקען די סוטה וואסער, ווען א ווען א מאן זאגט פאר די ווייב איך וויל נישט זאלסט רעדן מיט דעם און דעם, און נאכדעם איז ער איר חושד אז זי האט געטון אן עבירה מיט א פרעמדע מאן, און ער וויל נישט מיט איר אהיים גיין מער וואוינען, ער וויל זיך גט'ן, זאגט די תורה מען זאל איר טראגן אין בית המקדש און געבן צו טרינקען סוטה וואסער, אויב איז זי ערליך גייט זי אהיים בשלום, אויב האט זי געטון אן עבירה שטארבט זי, אבער מיט א גיורת ארבעט עס נישט, און ולא את המשוחררת מיט א שפחה כנענית וואס איז באפרייט געווארן אויך נישט. אזוי האלט עקביא בן מהללאל דבר אל בני ישראל, דאס איז א זאך וואס גייט פאר אידישע קינדער. על כל פנים אמרו לו האבן די חכמים געזאגט מעשה בכרקומית, ס'איז געווען א מעשה כך שמה זאגט רש"י, או על שם מקומה, אדער א פרוי וואס האט געהייסן כרכומית, אדער א פלאץ וואס הייסט כרכומית, שפחה משוחררת בירושלים, און והשקוה שמעיה ואבטליון, און שמעיה ואבטליון האבן איר געגעבן צו טרינקען סוטה וואסער, ואמר להם האט עקביא געענטפערט, ברענג מיר נישט קיין ראיה פון שמעיה ואבטליון, דוגמא השקוה. וויבאלד זיי אליין זענען געווען גרים, זאגט רש"י, זיי שטאמען דאך בני בניו של סנחריב, במילא האבן זיי גע'דרש'נט אז א גר טרינקט מען אויך אן, ונידוהו, מ'האט אריינגעלייגט עקביא בן מהללאל אין חרם, אזוי רעדט מען אויף שמעיה ואבטליון, שוין געווען שוין געווען א דור שפעטער, עקביא בן מהללאל, שמעיה ואבטליון געווען פון אנפאנג, ומת בנידויו און ער איז אוועק פון די וועלט ווען ער איז נאך געווען אין חרם, וסקלו בית דין את ארונו, מען האט ארויפגעלייגט א גרויסע שטיין אויפן ארון, אזוי די איינער וואס שטארבט בנידוי לייגט מען א שטיין אויפן ארון צו ווייזן וואס איז געווען זיין חטא, אז ער האט אזוי געזאגט דוגמא השקוה, האט אזוי גערעדט. דוגמא אזא דוגמא השקוה, האבן זיי אנגעטרינקען. והמזלזל בנטילת ידיים מאי, ווייל דתנן אונז האבן געלערנט בהמשך פון די פריערדיגע משנה, אמר רבי יהודה חס ושלום שעקביא בן מהללאל נתנדה, חס ושלום עטס מישטס אויף די יוצרות, שאין עזרה ננעלת על כל אדם בישראל, ווען מ'האט גע'שחט'ן די קרבן פסח איז דאך געווען אזוי, מ'האט זיך איינגעטיילט אין דריי גרופעס, און די עזרה האט זיך צוגעמאכט. איינער פון די ניסים האט זיך צוגעמאכט און ווען די מענטשן ווען ס'איז געווארן פול, און ווען די עזרה איז געווען צוגעמאכט, און מ'האט ארומגעקוקט אין די עזרה ווער איז די גרעסטע מענטש דא אין די עזרה, נישט געווען קיין גרעסערע מענטש פון עקביא, נישט געווען קיין גרעסערע מענטש בחכמה, אין חכמה, אין טהרה, אין ריינקייט, אין יראת חטא, כעקביא בן מהללאל, קען מען נישט גיין זאגן אז עקביא בן מהללאל האט מען געלייגט אין נידוי, אלא את מי נידו, וואס איז געווען די מעשה דארט, את אלעזר בן חנוך, שפקפק בנטילת ידיים, וואס ער האט מפקפק געווען, זאגט רש"י זלזל, ער האט אפגעשפעט פון נטילת ידיים, זיך וואשן די הענט ווען מען עסט ברויט, והיינו נמי, רש"י, והיינו נמי לכבוד הרב, שעבר על פי הגוזרים על ידיים, ער האט זיך נישט וויסנדיג געמאכט פון די חכמים, וכשמת, און ביי אים איז געווען די מעשה ווען ער איז געשטארבן, שלחו בית דין האבן בית דין געשיקט שלוחים, והניחו אבן גדולה על ארונו מ'האט געלייגט א שטיין אויפן ארון, ללמדך, דיך צו לערנען, שכל המתנדה, וועם מען לייגט אין חרם, ומת בנידויו האלטסט מיט דשישראל הוא. ווי איז דיין גמרא? זיצט אזוי פון אונטן, קום קום ארויף וואס מיטהאלטן. ומת בנידויו, בית דין סוקלין את הראש, די גאנצע טאג וועט ער גיין אנדערש ווען מען לערנט א דף גמרא. האמיר שוין צוויי פלעצער אין משניות ווי אונז זעמער, האמיר שוין צוויי פלעצער אין משניות ווי אונז זעמער אז מען געבט אכטונג אויף כבוד הרב, און המגיס דעתו כלפי מעלה מאי דתנן, שלח לו שמעון בן שטח לחוני המעגל, אלע קענען דאך די מעשה פון חוני המעגל, בפרט די אלע בחורים וואס לערנען יעצט פערציג מאל מסכת תענית אין די אין די הייליגע שובבים טעג כדי צו א חתן ווערן, יא נחמן לערנסט נאך תענית? שוין אפגעלאזט? שוין מיאוש? לערנען פערציג מאל מסכת תענית שטייט דארט אז ס'איז נישט געווען קיין רעגן א שטיק צייט, און חוני המעגל האט געזאגט פארן אייבערשטן איך מאך א רינג, א קרייז, גיי נישט ארויס פון דא ווילאנג ס'רעגנט, האט אנגעפאנגען דריזלען, נישט דאס האב איך געמיינט, דאס האב איך געמיינט, נישט דאס, ער האט גערעדט צום אייבערשטן זייער שיכור'ן היימיש, נישט אזא רעגן האב איך געמיינט, צו אסאך רעגן, און ס'האט אנגעפאנגען טאקע צו גיסן, צו ס'גיסט צו סאך, האט שמעון בן שטח אים געזאגט ואלמלא אתה חוני אתה, ווען דו ביסט צריך אתה להתנדות איך דארף דיך לייגן אין חרם, ואלמלא חוני אתה, ווען דו ביסט נישט אזא גרויסער מענטש ווי חוני המעגל, גוזרני עליך נידוי וואלט איך דיך געלייגט אין חרם, אבל מה אעשה, וואס קען איך טון שאתה מתחטא לפני המקום, אז ס'איז דיר גרינג צו זינדיגן, צו רעדן צום אייבערשטן אויף אזא אופן, ועושה לך רצונך, דער אייבערשטער טוט דיין רצון, כבן שמתחטא לפני אביו, אזוי ווי א ספוילד קינד, א צערטלט קינד, וואס ער מטריח זיין טאטע יעדע רגע אויף א צווייטע זאך, און ועושה לו רצונו, און דער טאטע טוט אים זיין רצון, טאטי איך דארף דאס, טאטי איך דארף דאס, ועליך הכתוב אומר, און אויף דיר איז געזאגט געווארן דער פסוק, ישמח אביך ואמך ותגל יולדתך, על כל פנים, ער האט טאקע נישט געלייגט אין חרם, אבער מען זעט פון די משנה, אז ס'קומט ווען פאר א מענטש, אז א מענטש רעדט אזוי מיט אזא זלזול, קומט אים צו לייגן אין חרם. האב איך אמאל געהערט א פשט פון א ברסלב'ער חסיד, נו פארוואס טאקע האט ער אים נישט געלייגט אין חרם? וואס הייסט ווייל דו ביסט, ווייל דו ביסט מתחטא לפני המקום כ'האב מורא דו וועסט אויך דאס פארציילן פארן אייבערשטן. א מענטש איז אזוי צוגעוואוינט צו רעדן צו די. איך וועל דיר לייגן אין חרם, וועסטו מאכן פון מיר אויך א תפילות אהער מיט אהין. א מענטש האט זיך צוגעוואוינט אין רעדן צום אייבערשטן. פרעגט די גמרא ותו ליכא? וואס עפעס נאר די דריי זאכן האט ער געטראפן? רבי אלעזר האט געטראפן דריי פלעצער, והא איכא, ס'איז דאך דא די ברייתא, דתניא אונז האבן געלערנט רב יוסף זאגט, תודוס איש רומי, ס'איז געווען א חשוב'ער מענטש אין רוים, תודוס, הנהיג את בני רומי, ער האט איינגעפירט דארט אין רוים, אז פסח ביינאכט לאכילין זאל מען עסן גדיים, שעפסן, מקולסין, ווען ס'איז מקולס דאס טייטש ס'איז נאך גאנצערהייט, בלילי פסחים, מ'זאל בראטן גאנצע שעפסן, זאגט רש"י צלויין כשהן שלימין, וואס די לשון מקולסין אזוי ווי געפאנצערט, וואס? רש"י זאגט כסילין מקולסין איז א לשון לשון מזוין, א לשון פון באוואפנט. שלח לו שמעון בן שטח אלמלא תודוס אתה, ווען דו ביסט נישט אזא חשוב'ע מאן ווי תודוס, גוזרני עליך נידוי, וואלט ער דיר געלייגט אין חרם, שאתה מאכיל את ישראל קדשים בחוץ, אז ס'קען ארויסקומען פון דעם, אז מענטשן וועלן מיינען דאס איז קדשים, דאס איז א קרבן פסח, און מען קען עס עסן אינדרויסן פון ירושלים. סאו זעה איך פון דא אויך, זאגט רש"י, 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 והיינו נמי לכבוד הרב. פארוואס לייגט ער אים אין חרם? ווייל שאסרו חכמים את הדבר. די חכמים האבן גע'אסר'ט מען טאר נישט עסן פסח ביינאכט גדיים מקולסים, לפי שהוא קרוב להאכיל ישראל קדשים בחוץ. על כל פנים פארוואס רעכנט נישט ר' אלעזר אויס דאס אויכעט? ענטפערט די גמרא במשנתנו קאמרינן. ער זאגט עסט אריינקוקן אין משניות עסטו זעהן, אין משניות עסטו זעהן, וואלווי, פלעצער ווי מען זעהט אבער והא ברייתא היא. נו פרעגט די גמרא מתניתין ליכא, ס'איז דאך דא די. באקאנטע משנה, די גרויסע משנה, די גרויסע ריזיגע מחלוקת פון תנור של עכנאי, והא תנן, ס'דא א משנה אין מסכת כלים, וואס טוט זיך אז דו האסט א ערדענע כלי וואס איז טמא געווארן, יא, א ערדענע כלי, וחתכו, דו ביסט געגאנגען דו האסט עס אפגעשניטן פון דעם חוליות חוליות, געמאכט פון דעם שיינע רינגען, ס'איז געווארן אויס אויוון, איז דאך די הלכה א כלי חרס, שבירתן מטהרתן, ווען מען צוברעכט עס ווערט עס טהור, יעצט ביסטו געגאנגען האסט געלייגט סעמענט צווישן איין רינג און צווייטן האסט עס צוריק צוזאמגעקנעקט, ונתן חול בין חוליא לחוליא, האסט עס צוריק מחבר געווען, איז רבי אליעזר מטהר, רבי אליעזר האלט דאס קען שוין נישט ווערן טמא וויבאלד ס'הייסט שוין נישט קיין כלי חרס, דאס איז שוין נישט קיין כלי חרס. און וחכמים מטמאים, די חכמים זאגן אז איינמאל דו קאנעקסט עס צוזאמען ווערט עס יא א כלי חרס. און וזהו תנורו של עכנאי פירט אויס די משנה, דאס איז די באקאנטע מחלוקת פון די תנור עכנאי, די תנור פון די שלאנג. וואס די שלאנג? פרעגט די גמרא מאי עכנאי, ווי קומט דא אריין א שלאנג? אמר רב יהודה אמר שמואל מלמד, מען האט זיך אזוי געבעטן ביי דעם ר' לעזער, מען האט געדרייט מיט אים אזוי ווי א שלאנג, מען האט געדרייט אלע וועגן ער זאל מודה זיין, מלמד שכפויי הלכות כעכנאי זה, זאגט רש"י כנחש זה שכורך עצמו בעגילה וואס דרייט זיך אלץ אין רינגען, מען האט אלץ פרובירט צו ברענגען ראיות ער זאל זיך ברעכן, און למעשה האט נישט געוואלט, וטמאוהו, און זיי האבן נאכדעם די חכמים מחליט געווען מ'דארף עס מטמא זיין, ותניא מ'האט געלערנט א ברייתא אותו היום, יענע טאג ווען די חכמים האבן מנצח געווען רבי אלעזר הביאו כל טהרות שטיהר רבי אליעזר, מ'האט געברענגט אלע טהרות, ער האט דאך אלץ גע'פסק'נט אז ס'איז טהור, די אויוון קען נישט מקבל טומאה זיין, אלע חלות אלע קעיקס אלע טארטן, ושורפם לפניו, מ'האט עס פארברענט אין פארנט פון אים צו ווייזן ער זאל זיך ברעכן ער זאל זיך בייגן און מודה זיין אז ס'איז טמא, און ער האט נישט געוואלט ולבסוף אז ס'איז אריבערגעגאנגען די גאנצע צייט און ער האט זיך נישט געוואלט ברעכן, ברכוהו האט מען אים געבענטשט. וואס הייסט געבענטשט? זאגט רש"י, לפי שהרבה מאוד לחלוק בדבר הזה, האט מען אים געלייגט אין חרם. נו האב איך דאך א משנה אז וויבאלד מנדין משום ער האט זיך נישט געוואלט בייגן פאר די חכמים, די חכמים זענען די רוב. ענטפערט די גמרא, אפילו הכי נידוי במתניתין לא תנן, ס'שטייט נישט אין די משנה אז מ'האט אים געלייגט אין חרם, דאס וואס ער זאגט אז מ'טרעפט אין משניות משום כבוד הרב, נו פרעגט די גמרא אלא עשרים וארבעה מקומות היכא משכחת לה, נו ווי קען מען טרעפן נאך 24 פלעצער? ענטפערט די גמרא רבי יהושע בן לוי מדמי מילתא למילתא, דאס טייטש יעדע פלאץ וואס דו זעסט א יחיד קריגט אויף א רבים מיט א שטארקייט, אדער ווי א פלאץ ווי די חכמים רעדן קעגן א צווייטן מיט א שטארקייט, דאס מיינט רבי יהושע בן לוי זאגן אז מען וואלט ווען געדארפט דעם יחיד לייגן אין חרם, אזוי ווי די דריי מקומות וואס אונז טרעפן דאס, קוק אריין אין רש"י, כל מקום שראה במתניתין שנחלק היחיד על הרבים מחלוקת גדולה, מחלוקת גדולה, נישט סתם א מענטש האט מקבל געווען פון זיין רבי, ער וויל זיך נישט, ער וויל זיך נישט בייגן, או אחד מן החכמים שמדבר קשה כנגד גדול הימנו, כ'לערן רש"י, אומר ראוי היה כאן נידוי. צוריק צו אונזער משנה, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז די אלע מענטשן וואס טראגן א מיטה, א נפטר, צום בית החיים באערדיגן, נושאי המיטה וחליפיהן, זענען פטור פון קריאת שמע. תנו רבנן, אויב אזוי קען מען נישט מאכן קיין לוויה ווען ס'ווערט די נץ, אז ס'קומט צו פרי וועסטו דאך נעמען מענטשן און דאס די און דאס זיי מאכן זאלן נישט ליינען קיין קריאת שמע, איז אין מוציאין את המת סמוך לקריאת שמע, מ'קען נישט מאכן קיין לוויה. זאגט רש"י אין מוציאין את המת לקוברו, ווען ס'קומט די זמן קריאת שמע, ואם התחילו, אויב האט מען יא אנגעפאנגען דעמאלט זאג איך אז וואס? אין מפסיקין, שטעלט מען נישט אפ די לוויה, מען ענדיגט צו יענקי די לוויה, און שפעטער איז פרעגט די גמרא איני, ס'איז דאך א באקאנטע זאך געווען והא רב יוסף אפקוהו סמוך לקריאת שמע, ווען רב יוסף איז נפטר געווארן האט מען אים ארויסגעטראגן צו די לוויה בזמן קריאת שמע, ענטפערט די גמרא, אדם חשוב שאני, א אדם חשוב מעג מען אפילו ארויסטראגן אפילו עס איז מבטל קריאת שמע, מ'רעדט סתם א לוויה, ווארט צו זאל זיך ענדיגן. ס'איז געשטאנען די משנה ס'ווענדט זיך שלפני המיטה ושלאחר המיטה, לאמיר זעהן נאך א ברייתא וויאזוי מ'פירט זיך בשעת מ'איז מספיד, תנו רבנן העוסקים בהספד, די אלע וואס שטייען בשעת מ'איז מספיד, בזמן שהמת מוטל לפניהם, אויב זענען זיי אין יענעם צימער ווי מ'איז מספיד, נשמטין אחד אחד, קענסט דיך געבן א רוק ארויס פון שטוב, און וקורין און דו קענסט ליינען קריאת שמע. אין המת מוטל לפניהם. הא? כ'הער נישט. כ'הער נישט. ניין, אבער אין דעם זעלבן שטוב פארוואס טאר מען נישט ליינען קיין קריאת שמע? די נעכטיגע גמרא איז משמע געווען אז דווקא מי שמתו אדער שומרו אדער ד' אמות אין א גרויסן זאל אז מען מאכט א איז ברענגען זיי דא אראפ אז אז א הויז איז אזוי ווי ד' אמות דאס טייטש אינדרויסן איז די מת תופס ד' אמות סאו אז דו שטייסט ביי א הספד אינדרויסן פון א שטוב נאך ד' אמות וואס טאר איך נישט ליינען קיין קריאת שמע איך האב גארנישט מיט די מת אין א שטוב ווערט דאס די ד' אמות. וואס? כ'הער נישט. איז א אנדערע זאך. אין המת מוטל לפניהם, לאמיר זאגן דו ביסט אין א אנדערע צימער, זאגט רש"י שהמת בבית אחר ואין מספידין אותו כאן, יושבין וקורין קען מען ליינען קריאת שמע, אבער דער אונן והוא יושב ודומם, ער זיצט. און ער איז שטיל, ווער די והוא? זאגט רש"י אבל, און ואין עלמא דעמו מתפללין, והוא עומד ומצדיק, ער שטייט און איז זיך מצדיק עליו את הדין, דאס איז די שענסטע זאך וואס איז דא, אז א מענטש איז מצדיק עליו את הדין, ער ווייסט אז דער אייבערשטער טוט נאר גוטס, דאס איז נישט דא ביי, דאס איז נישט דא אין די גאנצע וועלט, מצדיק עליו את הדין, ואומר, רבון העולמים, הרבה חטאתי לפניך, איך האב אסאך געזינדיגט פאר דיר, ולא נפרעתי ממנו אחד מני אלף. דאס איז א איד, נישט אייבערשטער שלאגט מיך, אייבערשטער שלאגט מיך, אייבערשטער שלאגט מיך. אייבערשטער שלאגט נישט קיינעם, אז א מענטש האט געזינדיגט דארף ער באקומען יהי רצון מלפניך ה' אלקינו שתגדור פרצותינו, זאלסט שוין צומאכן די פרצות, ופרצות כל עמך בית ישראל ברחמים, אמר אביי ניין, נישט אזוי רעדט מען. לא מיבעי ליה לאיניש למימר הכי אז ס'קומט זיך מיר, ס'קומט זיך מיר, אזוי ווי דו האסט מיר נאכנישט געגעבן וואס ס'קומט זיך מיר, ווייל דאמר ריש לקיש וכן תנא משמיה דרבי יוסי לעולם אל יפתח אדם פיו לשטן, דער א מענטש זאל נישט עפענען זיין מויל און זאגן ס'זאל קומען צו מיר שלעכטס, ואמר רב יוסף מאי קרא, האסט א ראיה אויף דעם שנאמר כמעט, די אידן זאגן ווען דער אייבערשטער וואלט אונז נישט איבער, אונז זעמיר שוין כמעט אזוי ווי סדום. אונז זעמיר אזוי ווי כמעט כסדום היינו, און גלייך נאכדעם רופט זיך אן דער נביא מה הדור לי נביא, שמעו דבר השם קציני סדום, זיי באקומען שוין דעם טיטל פון סדום. סאו מען רעדט נישט, סאו וואס דען רעדט מען? וואס דער אייבערשטער טוט איז גוט, עס קומט זיך מיר, און איך האב נאך גארנישט באקומען וואס עס קומט זיך מיר, דאס איז אזוי, דו רופסט צו דיר שלעכט, וואס דער אייבערשטער טוט איז גוט, וואס דער אייבערשטער טוט איז גוט. איך האב געהערט דעם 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 הספד פון דעם טאטן. פון דעם וואס מ'האט געשאסן דעם דעם דזשערזי סיטי בחור, איך קען אים נישט, אבער בשעת איך האב געהערט דעם הספד האב איך געזאגט דאס איז א צדיק, דאס איז אן ערליכע איד, קען מען זיך נישט מאכן, א מענטש רעדט דיבורי אמונה, שטארקע דיבורי אמונה, ווער ס'האט ווער ס'האט עס נאר געהערט איז געווארן מורא'דיג מורא'דיג וואס? געהערט זיינע דיבורים? נו? מ'הערט נישט אזעלכע הספדים. דאס האב איך געהערט שטארקע דיבורים, מען רעדט פונעם אייבערשטן, מען זאל נישט האבן קיין קשיות אויף די אייבערשטער, זאגט די הייליגע גמרא קברו את המת וחזרו, זענען צוריק געקומען פון די לוויה, און מען גייט יעצט מאכן די שורות מנחם צו זיין דעם דעם די אבלים גייען אריבער, איז אויב דו קענסט שנעל אנהייבן קריאת שמע און ענדיגן פאר די אבלים קומען אן, אקעי, אז נישט, איז משמע פון די משנה, דארפסט איז אם יכולים להתחיל ולגמור את כולה. אזוי איז משמע פון די משנה. אויב דו קענסט אנהייבן קריאת שמע און ענדיגן קריאת שמע אין. אבער אז דו קענסט נאר ענדיגן פרק אחד או פסוק אחד און נאכדעם לא. ורמינהו איך דיר פרעגן א סתירה. קברו את המת דא א ברייתא קברו את המת וחזרו. אם יכולים להתחיל ולגמור נישט גאנץ קריאת שמע. שייע פרק אחד או פסוק אחד. איז איז זאג איך אז וואס? יתחילו. זעה איך פון דא סאלי יענקל אז א קשיא אויף די משנה. גמרא ניין הכי נמי קאמר. דו דארפסט אזוי טאקע זאגן פשט אין די משנה, הכי נמי קאמר, אם יכולין להתחיל ולגמור אפילו פרק אחד אפילו פסוק אחד, עד שלא יגיעו לשורה יתחילו ואם לאו לא יתחילו. דף י"ט עמוד ב'. זאגט די הייליגע גמרא העומדים בשורה, איז געשטאנען די פנימיים זענען פטור און די חיצונים זענען חייב, תנו רבנן, שורה הרואה פנימה, זאגט רש"י, הרואה פנימה את חלל ההיקף אחורי השורה הפנימית והאבל יושב שם, זענען פטורין. טייטש נישט נאר די אינעווענדיגסטע שורה, נאר די וואס קענען זען דעם אבל זיצן אינעווענדיג זענען פטור, ושאינו רואה פנימה, די זענען חייבת. רבי יהודה אומר הבאים מחמת האבל, די אלע וואס קומען צום אבל פטורין זענען פטור, און די אלע וואס קומען סתם מיטהאלטן די נייעס, מחמת עצמן, זאגט רש"י, ולא מחמת כבוד שלא באו לנחם אלא לראות את המאורע, זיי ווילן זען וואס טוט זיך, די זענען חייבין. דא הייבט זיך אן א פרישע גמרא, און איך קען באשטיין צו הערן פון ענק ווי קומט אריין די גאנצע גמרא. האט מען צוגעצייכנט דא, ווייס איך נישט, פאריגע מאל געלערנט, די המשך פון די גמרא איז, אז אונז האמיר געלערנט אז די אלע מנחמי המת זענען פטור פון קריאת שמע משום כבוד המת, גייט מען יעצט זעהן וואסערע זאכן איז אלס דוחה אלס כבוד. נו? אה, קען טאקע אויך. הא? כ'דענק נישט פארוואס איך האב צוגעשריבן א גמרא אזוי, וויבאלד מ'האט גערעדט אז די אלע וואס זענען עוסק אין כבוד המת זענען פטור פון קריאת שמע, עמיר רעדן יעצט וואסערע מצוות ווערן אוועקגעשטופט משום כבוד הבריות. הייבט אן א שיינע סוגיא, אמר רב יהודה אמר רב. אוי, מ'קען מיטהאלטן א פרישע גמרא, האלטס מיט שוין. מ'הייבט אן א פרישע גמרא, וועקטס ענק אויף. המוציא כלאים, א מענטש גייט אין גאס און ער טרעפט זיך אז זיין קאוט, זיין רעקל, זיין וועסטל, זיין העמד איז כלאים. מוציא כלאים בבגדו, ער טרעפט צמר ופשתן, פושטו אפילו בשוק, ביסט אינמיטן גאס, דו'סט בלייבן אן א העמד, דו'סט בלייבן אן א רעקל, דו'סט בלייבן אן א אן א אן א רעזשוואלקע, ס'פאסט נישט. מאי טעמא? פארוואס זאל איך נישט זאגן איך ווייס איך גיי אהיים, אין חכמה ואין תבונה ואין עצה לנגד השם, אין חכמה לנגד השם, חכמה ווען ס'קומט קעגן די אייבערשטער איז עס גארנישט, עצה ווען ס'קומט קעגן די אייבערשטער איז גארנישט, אז די אייבערשטער זאגט מ'טאר נישט גיין כלאים, איז דיין חשיבות יעצט גארנישט ווערד, כל מקום שיש חילול השם, די פסוק לערנט אונז א מורא'דיגע הלכה, ווען ס'קומט א חילול השם אין חולקין כבוד אפילו פאר א רב, אפילו ס'פאסט נישט. אז מ'רעדט נישט אז ס'איז א פאדעם דו קענסט עס ארויסשלעפן. וואס מיינט א חילול השם? חילול השם מיינט נישט וואס דו האסט געהערט צו זאגן פון די פון די אלע נעבעך געפאלענע וואס זיי זאגן אז אויב א איד גייט מיט א בארד און פאות איז א חילול השם. וואס איז א חילול השם? ווען א מענטש טוט אן עבירה איז ער מחלל דעם אייבערשטן. וואס איז חילול השם? אז איך האלט נישט אפן דעם טיר ווען איך גיי ארויס פון א פון א געשעפט איז חילול השם? מ'האט געמאכט א נייע תורה. אויב שטעל מיך אויף אויפן פליגער איז חילול השם? איך בין אמאל געווען אויפן פליגער און איינער שרייט חילול השם, א גוי, עס איז געווען א גוי, א גוי האט זיך אויפגעשטעלט, שרייט חילול השם, זעץ זיך אראפ. מען רופט אויס ווילאנג די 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 סיעט בעלט סיינס איז צוגעמאכט זאל זיך קיינער נישט אויפשטעלן, גוים שטעלן זיך אויף, איז דארט א איד, חילול השם, חילול השם, אזוי איז עס, ס'איז געווארן אזא זאך, וואס איז חילול השם? חילול השם, די, דיין, דיין, דיין געשוירענע בארד איז חילול השם, דיין אן פאות, דאס איז חילול השם, וואס איז חילול, חילול השם מיינט א מענטש היט נישט די תורה. זאגט די הייליגע גמרא נאכאמאל, איז נאכאמאל רב יהודה אמר רב זאגט אז א מענטש טרעפט כלאים, מוז ער זיך אויסטון אפילו ס'איז חילול השם אמר ליה מיתיבי קברו את המת וחזרו, א מענטש האלט נאך א לוויה און ער גייט צוריק מיטן אבל, ולפניהם שתי דרכים ס'דא צוויי וועגן אהיים צו גיין אחת טהורה ואחת טמאה, ס'טייטש איינע פון די וועגן איז דא א קבר, בא בטהורה מעג דער אבל גיין, אויב בא בטהורה אויב דער אבל גייט אין די, זאגט רש"י בא בטהורה אבל, אויב דער אבל גייט אין די טהור'ע וועג באין עמו בטהורה מעג יעדער מיטגיין מיט אים פאר כבוד, בא בטמאה באין עמו בטמאה משום כבודו מעג מען מיטגיין מיט אים אויפן טמא'נע וועג, איז דאך משמע פון דא אז אפילו א כהן וואס טאר זיך נישט מטמא זיין, ס'איז דא א לאו אין די תורה אז מען טאר זיך נישט מטמא זיין, מעג ער מיטגיין אלץ כבוד האבל, ענטפערט די גמרא אמאי, לימא, פרעגט די גמרא אמאי, לימא זאל איך זאגן אין חכמה ואין תבונה לנגד השם, לאז אים גיין אליינס. תרגמא רבי אמי, רבי אמי רעדט זיך איין די ברייתא, טאר טאקע נישט גיין, חס ושלום! מען רעדט דא פון בבית הפרס, אז דו האסט א וועג וואס איז א בית הפרס, טייטש די חכמים זאגן א א פעלד וואס מען ס'איז געווען א קבר דארט און מען האט אויפגעאקערט דעם פעלד, איז די גאנצע די גאנצע פעלד טאר מען נישט גיין, ווייל ס'איז א ספק, זאגט רש"י בית הפרס, דלא מטמא אלא מדרבנן, וואס איז א בית הפרס? רש"י, שדה שנחרש בו קבר וחששו חכמים שמא דלדלו כלי המחרישה את העצמות, קען זיין דער אקער אייזן האט פארשלעפט די ביינדלעך פונעם מת והדורס עליה מסיתן, און ועצם כשעורה מטמא במגע ובמשא ולא באוהל, ס'איז דאך דרבנן, כיוון דרבנן הוא דאסור, איז דרבנן הוא דאחליה ליקרא גבי אבל, די חכמים זענען מוחל משום כבוד המת, אבער מדאורייתא טאר מען טאקע נישט. דאמר רב יהודה אמר שמואל, מנפח אדם, א מענטש מעג מנפח זיין בית הפרס והולך, זאגט די הייליגע רש"י, מנפח אדם לפניו שאם היה שם עצם, א מענטש קען דורכזיפן די זאמד ווי ער גייט און קוקן צו עס איז דא א ביינדל אזוי ווי דאי דאורייתא, זאגט רש"י הוה לא הוינן מזלזולין ביה כולי האי למיסמך אנפוחיה. איך וואלט נישט, אויב וואלט געווען מן התורה א בית הפרס, וואלט איך נישט געזאגט דו קענסט קוקן, ווי דו קענסט קוקן, און וואס און וואס רעדט מען דער שמואל'ס הלכה, והך בדיקה לעושי פסח אישתרי, ולא לאוכלי תרומה, א מענטש גייט און שעכט א קרבן פסח, און ער קומט אין פארנט און זעט א טאוול בית הפרס, מעג ער דורך גיין מנפח זיין קוקן, זעה איך אז ס'איז דרבנן, ואמר רב יהודה בר אשי משמיה דרב, בית הפרס שנידש טהור, אויב אסאך מענטשן האבן שוין דא געוואקט, זאג איך אז ס'איז שוין ממילא טהור, פארוואס? ווייל איך זאג אז מסתם אלע ביינדלעך זענען שוין, שוין נישט דא קיין, שוין נישט דא קיין ביינדל ווי א שעורה. זעה איך אויך א ראיה אז וואס? אז דאס איז א דרבנן, וואלט עס ווען געווען א דאורייתא וואלט איך נישט געזאגט אז מענטשן וואקן דא קען מען מיקל זיין. על כל פנים, מען בלייבט ווייטער כל מקום שיש חילול השם אין חולקין כבוד לרב. פרעגט די גמרא תא שמע דאמר רבי אלעזר ברבי צדוק, מדלגין היינו על גבי ארונות של מתים לקראת מלכי ישראל, ווען אונז זעמיר געלאפן מקבל זיין א פנים פון א קעניג, האט מען געלאפן אויף א בית החיים, אויף ארונות, מען האט נישט געקוקט, מען האט נישט געקוקט אויף דעם, און ולא לקראת מלכי ישראל בלבד, נישט נאר צו מלכי ישראל זענען מיר געגאנגען אויף א בית החיים, אמרו, ולא לקראת מלכי ישראל בלבד אמרו האבן די חכמים געזאגט אז אפילו א כהן מעג מדלג זיין, כ'הער נישט, פון איין ארון אויפן צווייטן ארון, אלא אפילו לקראת מלכי גוים, אפילו צו גיין קוקן טראמפ, אדער איך ווייס א פאראד וואס איז דא ביי די ביי די גוים, מעג מען עס אויך טון, פארוואס? ווייל שאם יזכה, אויב דו וועסט זוכה זיין צו זען דעם מלך המשיח, יבחין וועסטו זען די חילוק, די כבוד וואס מען גיבט פאר מלכי ישראל און מלכי עובדי כוכבים, יעדע מאל איז דא א חתונה פון א משפחה און עפעס א רבי קומט טאנצן מצוה טאנצן די זייט, זאג איך עס, מיין משפחה בלייבט זיצן, וואס האמיר אונז מיט יענע רבי, לאמיר לאמיר גיין קוקן, ווייל שאם יזכה, שאם יזכה מיר זען די חילוק. די חילוק פון משיח און די אלע רעבעס, ניין? דא עפעס א ענין אריינצוגיין צו א טיש און זען די אלע די אלע כבוד די דריידלעך מיט די קרוינען וואס מען מאכט. על כל פנים, פרעגט די גמרא אמאי, פארוואס זאל איך זאגן אז א כהן מעג זיך מטמא זיין צו גיין קוקען א מלכי ישראל? לימא זאל איך זאגן אין חכמה ואין עצה ואין תבונה לנגד השם אז ס'איז נישט דא קיין שום כ'הער נישט. כ'הער נישט. יא, געווען א כהן. רבי אלעזר ברבי צדוק איז געווען א כהן. ענטפערט די גמרא כדרבא דאמר רבא ס'איז נישט קיין דאורייתא, ווייל אין אמת'ן אריין דבר תורה הלכה למשה מסיני, אויב איז דא א אוהל, א ארון, יא, כל שיש בו חלל טפח אוהל, חוצץ בפני הטומאה. אז א מת ליגט אין א אוהל, וואס איז דא א חלל טפח, אוהל מיינט נישט דווקא א הויז, וואס איז דא לופט, א טפח, איז עס שוין א חוצץ בפני הטומאה, ס'גייט נישט אריבער אויף ארויף, ושאין בו חלל טפח, אויב דער די מת ליגט פארמאכט אין א באקס, ס'איז נישט דא קיין לופט, זאג איך אין אינו חוצץ בפני הטומאה, און די טומאה גייט אריבער ווער ס'איז מעלה אויף דעם. ורוב ארונות יש בו חלל טפח, רוב ארונות האט דאך א חלל טפח, נו וגזרו על שיש, די חכמים פשוט האבן גוזר געווען על שיש בהם משום שאין בהם, ומשום כבוד מלכים לא גזרו בו רבנן, אלס כבוד מלכים האבן די חכמים נישט גוזר געווען, מה שאין כן ווען איינער טרעפט א איינער טרעפט זיך מיט כלאים אויפן גאס דארף יא אויסטוהן, דא איז משמע אנדערש מרדכי, אלס כבוד מלכים דארף ער גיין, נישט אלס שאם יזכה יבחין. וואס איז משמע געווען פריער אז רב צדוק האט געזאגט ער איז געלאפן אויף ארונות שאם יזכה יבחין? די מלכי עכו"ם איז שאם יזכה יבחין. מלכי ישראל איז פשוט א מצוה. תא שמע גייט די גמרא פרעגן גדול כבוד הבריות שדוחה את לא תעשה שבתורה, כ'האב א ברייתא, כבוד הבריות איז אזא חשוב'ע זאך אז ס'שטופט אוועק א לא תעשה אין די תורה, ואמאי לימא זאל איך זאגן אין חכמה ואין תבונה ואין עצה לנגד השם, ס'נישט דא אזא זאך, פארוואס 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 כ'הער נישט? באלד וועלן מיר זעהן וואסערע לא תעשה, אבער קודם דא אזא ברייתא, כבוד הבריות שטופט אוועק א לא תעשה. פארוואס זאל איך אזוי זאגן? ענטפערט די גמרא תרגמה רב בר שבא, רב בר שבא האט מסביר געווען די ברייתא קמיה דרב כהנא, אז דא רעדט די ברייתא רעדט זיך נישט פון אלע לא תעשה'ס, גדול כבוד הבריות שדוחה את לא תעשה שבתורה, גדול כבוד הבריות שדוחה לא תעשה רעדט מען נאר פון די לאו פון לא תסור. דא א לאו אין די תורה לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל, מען דארף פאלגן די חכמים, איז דאס לא תעשה א דרבנן, ווערט אוועקגעשטופט משום כבוד הבריות, אבער א דאורייתא, א לאו אין די תורה, א מענטש טרעפט כלאים, א מענטש גייט מיט א בגד פון כלאים, מוז ער עס אויסטון. אחיכו עליה, מ'האט געלאכט פון אים ווען ער האט געזאגט די תירוץ דער רב בר שבא קמיה דרב כהנא האט מען געלאכט פון אים. לאו דלא תסור איז דאך אויכעט א דאורייתא היא. די חכמים די תורה זאגט רוק דיך נישט אוועק פון וואס די חכמים זאגן דיר. אמר רב כהנא האט רב כהנא געזאגט גברא רבה אמר מילתא לא תחייכו עלי. אז א גברא רבה זאגט א זאך און דו פארשטייסט עס נישט דארפסטו דארפסטו אריינקוקן אין דעם, לאך נישט פון אים. וואס האט ער געמיינט צו זאגן כל מילי דרבנן אסמכינהו על לאו דלא סתיר ומשום כבודו שרו רבנן, זאגט רש"י, והכי קאמר להו, דבר שהוא מדברי סופרים נדחה מפני כבוד הבריות, וקרי ליה לא תשא משום דכתיב לא תסור. פארשטייסט? זיי האבן געהאלטן אז ס'איז א דאורייתא. זיי האבן געמיינט. אוי ווי די חכמים זענען מסביר די תורה. ניין, דאס איז א זאך וואס די חכמים מאכן. גייט רש"י מסביר זיין למשל, רבנן אחלי ליקרי לעבור על דבריהם היכא דאיכא כבוד הבריות כגון לטלטל בשבת אבנים. לטלטל בשבת אבנים איז נישט קיין דאורייתא, מוקצה. לטלטל בשבת אבנים של בית כסא, לקניח, או מי שנפסקה ציצית טליתו בכרמלית, לא הצריכוהו להניחו טליתו שם ולכנס לביתו ערום. א זאך וואס איז א דרבנן, דאס שטופט אוועק כבוד הבריות אזוי שטארק אז ס'שטופט עס אוועק. אבער ווען ס'קומט צו א דאורייתא, כ'הער נישט. פרעגט די גמרא תא שמע, לאמיר טאקע זען די ברייתא וואס שטייט אז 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 איך שטופ אוועק א לא תעשה מפני כבוד הבריות, שטייט והתעלמת מהם. קוק אריין אין די פסוק לא תראה את שור אחיך או את שיו נדחים, אז דו וועסט זען דיין ברודער'ס אקס נדחים זענען פארבלאנדזשעט, והתעלמת מהם, שטייט נאכדעם השב תשיבם לאחיך. נאכדעם איז דא נאך א פסוק וואס שטייט לא תוכל להתעלם. דארף דא אביסל אויס דארף קענען די פסוקים. איין פלאץ שטייט לא תראה את שור אחיך והתעלמת מהם, נאכדעם שטייט לא תוכל להתעלם. איז דרש'נען די חכמים אזוי, פעמים שאתה מתעלם מהם, אזוי ווי שטייט והתעלמת מהם. ופעמים שאין אתה מתעלם מהם, הא כיצד? אם היה לאמיר זאגן א כהן והוא בבית הקברות, אז לאמיר זאגן דער כהן זעט ווי די אבידה ליגט אין א בית הקברות, איז ער יא מחויב להתעלם מהם נישט אריינגיין אין בית הקברות זיך מטמא זיין. או לאמיר זאגן היה זקן, ער איז א חשוב'ע איד, ואינו לפי כבודו, קען זיך נישט גיין שלעפן לאמיר זאגן מיט א אקס אויפן גאס, דעמאלט זאג איך והתעלמת מהם, או אדער שהיתה מלאכתו מרובה משל חברו, אז איך וועל נאכלויפן יעצט דיין אבידה וועט אויסקומען אז איך וועל מער פארלירן ווי די גאנצע אבידה איז, והתעלמת מהם, לכך נאמר והתעלמת, נו פירט אויס די גמרא די קשיא ואמאי, פארוואס זאלסטו זאגן פאר א זקן וואס ס'פאסט אים נישט אז ער מעג זיך מתעלם זיין, ער מעג זיך פארהוילן פון א אבידה, ואמאי לימא אין חכמה ואין תבונה ואין עצה לנגד השם, ענטפערט די גמרא וואס הייסט פארוואס, ווייל די תורה זאגט אזוי, שאני התם ווייל ס'שטייט דכתיב והתעלמת מהם, די תורה זאגט אז ס'גייט נישט אן די מצוה פון השבת אבידה ווען ס'איז דא כבוד הבריות, נו פרעגט די גמרא וליגמר מינה, מאך פון דעם א מה מצינו פאר אלע לא תעשה'ס, ווי ס'איז דא א לא תעשה, ווי ס'איז דא א זאך וואס מ'דארף טון, אז פונקט ווי השבת אבידה ביסטו נישט מחויב, א לא תעשה לא תוכל להתעלם, ענטפערט די גמרא ניין, איסורא מממונא, א איסור פון ממון קען מען נישט ארויסלערנען. זאגט רש"י ממונא איז קל מאיסורא, במילא ווען דו גייסט אין גאס און דו טרעפסט דיך מיט א קלייד פון כלאים, אפילו עס איז דא כבוד הבריות, טו עס אויס. אז דו גייסט אין גאס און דו טרעפסט א אבידה, עס איז נישט לפי כבודך, דא זאגט די תורה אז דו קענסט גיין ווייטער. פרעגט די גמרא תא שמע, שטייט ביי די פרשה פון נזיר, כל ימי הזירו לה' על נפש מת לא יבוא, די תורה זאגט מען טאר זיך נישט מטמא זיין פאר א מת, א נזיר טאר זיך נישט מטמא זיין פאר א מת, לאביו ולאמו לאחיו ולאחותו לא יטמא להם. נו פרעגט די גמרא ולאחותו מה תלמוד לומר, וואס דארפסטו מיר עקסטער זאגן אז מען טאר זיך נישט מטמא זיין, ס'שטייט דאך שוין אין די ערשטע פסוק על נפש מת לא יבוא. די ברייתא פרעגט וואס קומט מיר די לאחותו לערנען? די תורה די. מ'האלט דא אינמיטן א ברייתא, ער דרש'נט יעדע ווארט עקסטער וואס מ'קומט לערנען, הרי שהיה הולך, לאמיר זאגן א מענטש גייט לשחוט את פסחו ולמ ולמול את בנו, א מענטש גייט טון א מצוה, גייט שעכטן א קרבן פסח אדער מאכן א ברית מילה, און ער הערט ושמע שמת לו מת, אז איינער איז אים געשטארבן פון זיינע קרובים, יכול וואלט איך געקענט מיינען יחזור ויטמא, און ער זאל נישט גיין מאכן די מצוה, ער זאל נישט גיין מאכן די ברית מילה, אמרת. יכול יחזור ויטמא, ווי האלט איך? יכול וואלט איך געקענט מיינען יחזור ויטמא, ער זאל נישט גיין מאכן די מצוה, אמרת לא יטמא. זאג איך אז וואס? אז ער זאל זיך נישט מטמא זיין. ווייל איינמאל דו ביסט שוין אויפן וועג, זאגט רש"י הואיל ועונת שחיטת הפסח היא, דו דארפסט דאך שוין יעצט גיין שעכטן, יעצט איז שוין די צייט פון פסח, וחלה עליו חובת הפסח וואס איז בכרת, איז אם יטמא בטל מלעשות פסח ולמול את בנו. ולמול את בנו המצוה כרת היא. יא, יכול וואלט איך געקענט מיינען כשם שאינו מטמא להם, כך אינו מטמא למת מצוה, תלמוד לומר ולאחותו, לאחותו הוא דאינו מטמא, דווקא ולאחותו ביסט דיך נישט מטמא, אבל מטמא הוא למת מצוה, וואס האט נישט קיין קיינער וואס זאל אים נישט כבוד הבריות, איז דוחה די מצוה פון ברית מילה און פון שחיטת הפסח. פרעגט די גמרא אמאי לימא אין חכמה ואין תבונה ואין עצה נגד השם, איז עס דוחה למשל שאני התם איך האב דאך א פסוק דכתיב ולאחותו. נו פרעגט די גמרא וליגמר מינה זאל איך ארויסלערנען פון דעם אז אויף כל התורה כולה וואו ס'איז דא א מצוה וואו ס'איז דא א לא תעשה כבוד הבריות איז עס דוחה? גמרא ניין. כ'קען נישט ארויסלערנען כלאים וואס איז א שב, ווייל שב ואל תעשה שאני, זאגט רש"י, דברים רבים הותרו לעקר דבר תורה מפני סייג ומפני כבוד הבריות, היכא דאינו עוקר דבר במעשה ידיים, ער טוט נישט יעצט א פעולה, אלא יושב במקומו, ודבר תורה נעקר מאליו, א שיינע רש"י. זייער אסאך זאכן זאגן די חכמים אז דו קענסט אויסרייסן א דבר תורה ווען דו טוסט עס נישט בידיים, למשל תקיעת שופר, דו בלאזט נישט, יא די חכמים זאגן וועגן מטלטל זיין שבת, דו בלאזט נישט, לולב בשבת, אדער סדין בציצית, דכוותי טובא ביבמות, אבל מעקר בידיים לא. טוהן א זאך קעגן די תורה נישט, והלובש כלאים דער וואס טוט אן כלאים איז דאך עוקרו במעשה ממש שהוא לובשו. פארשטייסטו? וטומאת גופו שהותרה לכהן ונדר וטמא למת מצוה דקא מעקר בידיים מפני כבוד הבריות דלאו שב ואל תעשה הוא היינו טעמא דלא גמרינן מיניה. נאכאמאל. ווייל דהתם לאו כבוד הבריות הוא דדחי לא תעשה דידיה, ווייל דמעיקרא כשנכתב לא תעשה דטומאה לא על מת מצוה נכתב. אה, דו רייסט עס נישט אויס. די תורה האט בכלל נישט געשריבן ביי דעם אז מען טאר זיך נישט מטמא זיין. אבל השבת אבידה פסח לכל ישראל נאמר, און ואצל כבוד הבריות ניתנו לדחות, על כן היינו דדחייתן אינה בידיים אלא בישיבתו תדחה מצוה, אבל כלאים זייער שיין. זוכה געווען צו לערנען, האבן זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. וואס נעמען ארויס פון היינטיגע שיעור? נו? איך נעם ארויס פון היינטיגע שיעור אז כל המספר אחר המת כאילו מספר אחר האבן. א מענטש דארף זיין בטל און מבוטל צום אייבערשטן. איכא דאמרי זאל דיך נישט אנגיין, איכא דאמרי דלא ידע, איך ווייס נישט וואס מען רעדט אויף מיך, און איכא דאמרי דלא איכפת לי, קענסט רעדן אויף מיר ס'אינטערעסירט מיך נישט. דארף דיך נישט באדערן וואס מענטשן זאגן אויף דיר, מען רעדט יא אויף מיר, מען רעדט נישט אויף מיר, מען האלט יא פון מיר, מען האלט נישט פון מיר, וואס איז א חילוק? איך דארף איין זאך וויסן, דער אייבערשטער האלט פון מיר. איך קען א ברסלב'ער איד, זאגט ער מיר אזוי, ער האט זיך אזוי צוגעוואוינט, אז אפילו ווען איינער געבט אים א קאמפלימענט, ער לעבט נישט אויף דעם, דאס איז נישט ממש זיין, ווייל נאכדעם ווערט ער זייער צובראכן ווען מען געבט אים נישט קיין קאמפלימענט אדער ווען מען רעדט אויף אים. האט זיך צוגעוואוינט, ער ווייסט ער טוט גוט, ער ווייסט ער טוט די רצון פונעם אייבערשטן. איך האב געהערט דו טוסט אויף מיט בחורים, נו, גוט פאר דיר. עס טוט זיך מורא'דיג, איינער האט מיר געזאגט ממש געראטעוועט. ברוך השם. און איינער האט מיר געזאגט אז עס האט ממש גע'גנב'עט בחורים. און איינער האט מיר געזאגט ממש אז איך ווייס נישט וואס דו רעדסט אזעלכע זאכן וואס מ'טאר נישט רעדן. איינער רעדט מורא'דיגע זאכן, וואס איז א חילוק? אדער דלא ידע אז ס'גייט מיך נישט אן. כ'ווייס נישט, דלא איכפת לי, דאס איז א מענטש דארף דארף נאר קוקן אויפן אייבערשטן, נאר טראכטן. און אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אז דו טוסט א עבירה, טו תשובה. טו תשובה. ווי שווער איז תשובה צו טון? רבונו של עולם איך הייב אן פון יעצט, רבונו של עולם איך הייב אן פון יעצט, רבונו של עולם איך הייב אן פון יעצט. דער רבי האט געמאכט טויזענט התחלות יעדן טאג, טויזענט התחלות. ווי מאכט מען טויזענט התחלות? ווי מאכט מען טויזענט התחלות? טויזענט התחלות ביום. און די מלמדים זאלן זיך מורא'דיג שטארקן און מורא'דיג מחזק זיין. האט אזא הייליגע ארבעט, ער זיצט מיט אידישע קינדער. יעדער מוטשעט זיך, יעדער מוטשעט זיך. דא איז אריינגעקומען א אינגערמאן, זאגט ער, איך וויל נישט פארציילן דא יעצט ווייל איך האב דא קינדער וואס זיצן דא, זאגט ער מיר שוין דריי פיר וואכן וואס זיינע וועידזשעס, די פעיראל וואס מען צאלט אים קראכט אים. נו. קראכט אים די טשעקס, נו, ארבעט אין א גוטע ביזנעס, און ארבעט אין א גוטע, ארבעט ביי א גרויסע עושר, מוטשעט זיך, מוטשעט זיך, נו, א מלמד זאל נישט מיינען ער מוטשעט זיך עפעס מער ווי א צווייטן, ער זיצט מיט די אייבערשטער'ס קינדער, די אייבערשטער'ס נשמות, און אז א טאטע שרייבט דיר נישט קיין מצוה צעטל, און ער שרייבט דיר נישט קיין צעטל אז שכוח, נישט וועגן דעם בין איך דא, טאטע זאל מיר זאגן א מצוה צעטל. קיינער פון די בחורים ברענגט מיר נישט קיין מצוה צעטלעך, און איך בעט אין כיבוד די מלמדים ווי איך האב דאך א קינד ביי יעדן איינעם דא, אז ס'קומט מיר איך הייב אן פון יעצט, איך גיי שרייבן צעטלעך. איך גיי שרייבן, איך גיי שרייבן היינט פאר יעדעם א צעטל, איך האב פארהערט די חומש רשי, און זיי האבן זייער גוט געקענט, און איך בין זייער צופרידן, און מ'לייגט אריין גוטע ארבעט. און דער מענטש פאר זיך, וואס איך ארבעט פאר די אייבערשטער, איך ארבעט מיט אידישע נשמות, איך גיי נאך א קינד אויפבויען, און נאך א קינד רעדן צו אים, און נאכאמאל רעדן צו אים, און נאכאמאל רעדן צו אים. די עיקר זאלסט זאלסט זען אז די קינדער זאלן לערנען, נישט דו זאלסט לערנען. ווען איך בין געווען דיין מלמד, געדענקסט? האבן מיר געהאט צוויי מלמדים, איך בין געווען ביז איינס, און נאכדעם געווען נאך א מלמד, נו, דער נאכמיטאג מלמד איז געווען אזא צדיק, ער האט אזוי פלייסיג געלערנט קענסט דיך נישט פארשטעלן, ער האט געעפנט דעם חומש, ער האט נישט ארויסגעקוקט פאר א שעה צייט פונעם חומש, האט ער פארגעלערנט חומש. ער האט פארגעלערנט מיט אזא מסירות, ער האט אפילו נישט געקוקט צו די קינדער קוקן אויף אים. מאכסט משוגע. ער האט אזוי פלייסיג געלערנט, איך צאל דיר נישט קיין וועידזש אז דו זאלסט פלייסיג לערנען, די קינדער זאלן קענען. די קינדער זאלן קענען. קליינע קינדער דארף מען איבערזאגן א פסוק א מיליאן מאל. נישט, כ'האב שוין געלערנט ביז פיש, פישי, ביז פיש, שישי, שלישי, וואו, דאס איז נישט קיין קונץ. די קונץ איז, דער יונגל גייט אהיים, ער קען איין פסוק, דאס קען ער. מען לערנט שוין אזוי סאך, דאס איז די דרך הלימוד, זאל מען שוין ענדיגן כל התורה כולה, אבער דאס מען לערנט, גוט קענען. דו הערסט? ער קען עס שוין. ער קען עס שוין. ער קען עס שוין, זאג עס איבער נאכאמאל. וויפיל מאל האסטו געהערט פון מיר אז מען זאל זאגן משניות? הא? אפשר די וואך קען איך קען איך זאגן אז די וואך איז נישטא קיין ליל שישי שיעור ווייל די עולם קען שוין וואס איך גיי זאגן. פרעג דיך. מ'האט כ'שיק ארויס א טעקסט מעסעדזש אז די וואך וועט נישט זיין קיין שיעור, די עולם ווייסט שוין וואס איך האב צו זאגן. שיין וועל איך אויסקוקן אז איך טראכט פון מיר. דארף אלץ טראכטן נאכאמאל איבערזאגן פארן קינד און נאכאמאל איבערזאגן פארן קינד און נאכאמאל איבערגיין דעם פסוק חומש. למשל, מ'האלט שוין יעצט נאך ויחי, למשל מ'וויל אריינברענגען די קינדער ואני מיך יעקב. די קינדער קענען עס שוין. טויזענט מאל וויל איך נאך אביסל הייבסט אן צו לערנען קדש, יא? וויפיל וואס האב איך דיר געזאגט פאריאר? וויפיל מאל דארף מען איבערזאגן קדש? הא? וויפיל מאל? די קינדער קענען עס שוין. אבער איך וויל זאלן עס קענען ביז די זיבעציג וויל איך זאלן עס קענען, נישט פאר יעצט. זאל זיין א חלק פון זייער נפש, א חלק פון זייער פון זייער לעבן. נאכאמאל און נאכאמאל. ס'דא אזא זאך ביי קינדער ביי בחורים, איך קען שוין. איך זעה דא ביי די עולה זיין, איך וויל זיך ווייזן פאר א בחור, קוק אריין דא, ברכו את. איך קען עס, איך קען עס, איך קען עס. וואס, וואס האסטו מורא? קוק, ברכו את השם. זאג עס שיין שטאט, זאג עס ארויס, לערן דיך אויס א ברכה. איך קען עס, רבי איך קען עס, רבי איך קען עס שוין, איך קען עס שוין. איך איבער נאכאמאל, נאכאמאל, דאס איז די קונץ פון א מלמד, נישט ער לערנט פאר זיך, געדענקסט דיין מלמד? אין כיתה האבן זיך די קינדער געשפילט איינער מיטן צווייטן, זיך אראפגעצויגן די הויזן, כיתה ט' יונגלעך! א יונגל קומט מיר זאגן, דער רבי זאל וויסן וואס טוט זיך אפ דא נאכמיטאג. איך גיי רעדן צום מלמד, וואו, מען לערנט זייער פלייסיג. איך קוק אריין פון פענסטער, מיר קומען נאכמיטאג, ער זיצט און ער לערנט, ער נעמט נישט ארויס די אויגן פון חומש. אזא מתיקות האט ער געלערנט. און די קינדער הערסטו רחמנא לצלן. מיט אזא חכמה ווייסן זיי וויאזוי מען רעדט, וויאזוי מען שפילט זיך, וויאזוי מען קיצלט זיך. די חכמה פון א מלמד איז, איך ווער א קינד. אז איך נעם א זעג און איך שנייד אויף דיין קאפ, וויל איך טרעפן א מח פון א כיתה ג' יונגל. אויב האסטו א מח פון א כיתה ד' יונגל, קענסטו שוין נישט זיין זיין מלמד. אז דו שניידסט אויף מיין קאפ, דארפסטו טרעפן איך האב א מח ווי א בחור'ל, איך דארף פארשטיין א בחור'ל, איך דארף וויסן וויאזוי דער בחור האלט יעצט. אויב בין איך שוין, יא, מען קען עס שוין. דער חידוש פונעם מלמד איז, איך ווער א קינד. איך בין א חלק פון מיין ארבעט וואס איך טו יעצט. דאס איז א גוטע מלמד, נישט א גוטע מלמד. און האט געלערנט דארט, געדענקסט אים? איך גיי זאגן פאר די מנהל, וואס טוט מען דא? נאך א האלבע יאר איז ער ארויס, נישט געקענט. געווען פערציג יאר א מלמד. אין א צווייטע מוסד. ווייס נישט וואס. דו מוזט דיך אויסלערנען פארלערנען, איך פלעג פארלערנען פלעג איך נישט אריינקוקן אין די גמרא. געהאלטן א פינגער נאר געקוקט נאר אויף די בחורים, וואס? איך לערן פאר פאר זיי נישט פאר מיר. מרדכי דו שוין דו שוין פארגלעטן די מלמדים. איך איך דארף גיין אזוי אביסעלע איך וועל שוין מאכן אביסעלע. איך ווער א קינד, איך ווער א קינד. איך קום אן דא זונטאג און און ער פרעגט מיך וואס איז מיט מיין ברודער? איך וואס גיי איך מעג פארציילן? פרעג איך אים וואס הייסט, וואס גייט פאר? איך בין נישט דא געווען שבת, איך בין געווען שבת אין אפסטעיט, אין שטעטל. ישיבה האלט נישט מיט, ס'טוט זיך, דרייט זיך איבער די שטאט. זאג איך וואס? ס'פארט ארום א קליפ. איך דארף שוין טראכטן ביז די סוף, וואס גיי איך יעצט טון, איך גיי הערן די מעשה, און וויאזוי גיי איך עס הענדלען? וואס איך מיין, א קליפ, מסתם איך וויל נישט ארויסזאגן פון מויל. וואס? ווי ס'איז געשנייט דא מוצאי שבת און ער שטייט מיט א שאוול און ער גיסט אן קארס און ער באהאלט זיך און איינער טוט מיט א קליפ די ברסלב'ע חיות. דאס האב איך אויך געטון אלס קינד. איז וואס? נו? ער קען קומען, ער האט מורא צו קומען אין ישיבה, האט מורא פון די ראש ישיבה. וואס? וואס האט ער געטון? האט אנגעגאסן קארס מיט שניי. איך וועל אים זאגן אז עס אכטונג געבן ווייל באלד וועט איינער ארויסקומען וועט זיך אנהאקן די ביינער. וואס האט ער געטון? איך זאל נישט, איך זאל נישט יעצט ווערן א א א א א א פייער, ווייסט איך בין שוין, איך בין שוין באלד פערציג יאר, שוין בן ארבעים ל לבינה, דאס בעט איך דעם אייבערשטן יעדן טאג, איך זאל געדענקען, א מינוט, איך איך ארבעט מיט, ווען איך טשעק ארויס פון דא, איך האב שוין נישט קיין געדולד פאר בחורים, איך קען עס נישט נעמען, ס'טוט מיר וויי די קאפ, די שפרינגען, די טאנצן, די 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 די, שוין. אבער אז איך בין דא, אז איך קום אריין אין לאנטש רום, איך זע בחורים רוקן צאם גארביטש קענס, מען וויל אריבערשפרינגען, נו, דאס האב איך דאך געטון אלס בחור, ניין? וואס? איז וואס? כ'מיין ארויסצוברענגען אז דער מלמד, דער טיטשער, איך האב עס נעכטן געזאגט פאר די טיטשערס, די גאנצע דרשה האב איך נעכטן געזאגט פאר די טיטשערס, כ'מיין נישט דא קיינעם פערזענליך, אסאך מאל ווען איך רעד, מיין איך, וואו, דו רעדסט יעצט צו מיך? איך רעד יעצט, איך האב עס נעכטן שוין געזאגט פאר א צווייטן, יעצט רעדט מען פון די פרשה. איך ווער יעצט א קינד. מיין מחותן איז א איז א איז א קינדערגארטן מלמד, קענסט אים? ווען ער רעדט מיט דערוואקסענע מענטשן רעדט ער אזוי ווי ער רעדט צו קינדערגארטן קינדער, ווייל ער זיין מח איז געווארן א קינדערגארטן יונגל, ער מוז זיין א ספעשל מלמד. ווען ער רעדט טרעף א בחור רעדט ער אויך מיט אים רעדן אזוי ווי מען רעדט צו א יונגל, ווייל ער איז אין א כאפסט וואס איך מיין? ער איז אריין אין א מאוד, איך געענדיגט קינדערגארטן, אה שעפעלע וואס מאכסטו? מוז זיין א מלמד מומחה, דיין שווער. צו זאגן אז מ'רעדט פון אים ביים שיעור. ניין, ס'איז א שבח אין זיין ארבעט. שניידסט אים אויף זיין קאפ קינדערגארטן. אטאמאטיש ווען ער טרעפט א דערוואקסענע בחור, ער טרעפן בערל, וועט ער אים אויך אנכאפן אזוי ווי מ'כאפט אן א יונגעלע. אה, בערעלע, זיסע בערעלע. ווייל ער איז א מלמד פאר קליינע קינדער. אייבערשטער העלפן מ'זאל, שכינה זאל רוען ביי ענק.